Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Tanbasá mak ami iha programa atu hadi'a tiha tribunál, hadi'a tiha setór justisa. Tanba ne'e, ne'ebé sé mak sente katak hanesan, halo rekursu. Tuir buat ne'ebé ita haree tuir, ba halo rekursu ba, ne'ebá, tanba la permite, ohin ha'u dehan tiha ona, ami hasai ona dekretu-lei ida, atu atende, ajuda ba kazus hanesan buat ne'e. Lae, buat ne'e liu de'it, liu de'it, liu de'it, lae. Iha ona, iha ona, temi karik ida instituisaun ida ne'ebé sei fó apoiu tomak. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta lamenta ho desizaun tribunál ne'ebé aplika medida koasaun ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé tiru nia kaben iha Aimutin foin lalais ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.